A mal tekɛ yɛn diaal ko ci lɔcdä tɛth walɛ ko ci jɛ kɛ yɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ciaŋ Nuɛrɛ kiɛ ta̱a̱ Nuɛrɛ mëë tekɛ kɛn wal ko ciaŋ Nuɛrɛ ciaŋ mi gɔaa mi lɛy rɔɔdɔ. Ɛnɔnɔ. Kua gɔɔy lɛ bi nɛn Nuɛrɛ ala Kuoth ti kä ka̱m mi thil mi dak kä do̱r ti kɔ̱kiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ mi cɔal pil pil ca design ala thilɛ kɛ tawun wal Nuɛr thilɛ kɛ tawun, but jɛn tawun diɛn nɛmɛn. But ci kɛn design already, ci kɛn discover. Ci kɛn discover ko ci kɛn lat. A nyɔk bɔni, ci kɛn kalɛ mɛ ci kɛn lat. You see, kalɛ mɛ ca design, ca rialikä, thilɛ mi leny wä kuc mi tani. Nyɔk, this is the best food. This is Nuer best food. I don't know. Jɛn kuan mi gua thal wek kɛl. Nɔnɔ. Mi ji̱ Nuɛr, go̱r bi comment kä jɛn video mɛnɛ. Kä bi jɛ lak. Nɔnɔ. Go̱r bi subscribe kä jɛn YouTube mɛ, bi te mal.